Geoparcu in protesta. Sene stipendiu de su mese maju, cincuxentudus dipendentis de s'ATI Ifras chi traballant aintru de su parcu geomineràriu. A pustis de cuaranta dis de s'ùrtima manifestada de sa mobilitada permanenti, ndi bogat a campu un'atra faina po su bintotu de custu mesi. CGIL, Cisl e Uil de categoria, paris a is traballadoris, Ant a marciai conca a Villa Devoto, seu de sa presidèntzia de sa Giunta, po pedì chi ddus arriciat su presidenti Frantziscu Pigliaru. Is traballadoris de su progetu de su Geoparcu si minescint de prus arrespetu po parti de is istitutzionis, at nau Aldu Manca de sa CGIL. Movimentu Partidas Iva. Su Movimentu Partidas Iva Sulcis Igresienti at a pedì un'atru atòbiu cun su sìndigu nou de Carbònia Paola Massidda. Seus prontus a traballai paris cun un'intentu craru, faint scì in d'unu annotu po s'imprenta, a frimai s'emorragia de is impresas. A is ativistas de su Movimentu Cincu Isteddus e a su primu tzitadinu nou Paola Massidda donaus finas e inorabonas e ddi disigiaus chi cumprat unu bonu traballu. Su Movimentu Partidas Iva bolit oberri un'allegada noa chi si nci lompat a fainas cumprias e at a pedì de s'atobiai cun sa Giunta po ponni annotu in is fainas de prus apretu po ponni in seguresa is centenas de cumèrtzios chi funt in arrisgu de serrai. Ddu at chistionis a is chi pedeus torrai a donai su contributu nostu a profetu de totus, at nau su coordinadori de su movimentu Eliu Cancedda. Depeus agatai resurtus cumpartzius asuba 'e su tràficu in su tzentru, is parchègius e prus che totu asuba 'e sa pressioni fiscali comunali. Contzillu comunali noeddus. Si nci ponit custu merì a is ses su Cuntzillu comunali de Narcau, Cuàturu is puntus postus a s'òrdini de sa dì, sa cumbalida de is elìgius e is possìbilis mudòngius, sa promissa de su sìndigu elìgiu, sa comunicada e nòmena de sa Giunta Comunali cun elìgida de sa Comissioni Eletorali Comunali. Su sìndigu nou Danilu Serra at giai scioberau a is cuatru assessoris de sa Giunta sua, funt Andria Tunis, su candidau prus votau, chi at a tenni finas sa dèlega de vice-sìndigu, Mauritziu Saba, Lisandru Garau e Camilla Pisci. A Danilu Serra dd'ant elìgiu cun millecentubintinoi votus, su cincuanta virgola cincuantatres po centu, contras a is millecentucincu, su corantanoi virgola corantases po centu, de su desafianti Giuanni Melis. Peristanti is masainas a su sìndigu Ivu Melis, chi ant cunfrimmau po su de tres mandaus, At cunvocau s'atòbiu po incingiai su Contzillu Comunali po giòbia bintitres de su mese làmpadas a is seti. Ivu Melis at a contai asuba 'e una majoria de otu cuntzilleris, is cuatru chi abarrant ant a essi sa minoria po is cinc'annus chi lompint. Crònaca de Igrèsias. No at agradau s'acabu de sa relatzioni cun sa cumpàngia e a pustis de dda trumentai cun messàgius e telefonadas, unas cantu notis a oi s'est apostau acanta 'e domu sua e dd'at minetada cun unu guateddu de coxina mannu. Protagonista de s'acontèssida de Igrèsias, un'òmini mannu, setantot'annus, chi is carabineris ant arrestau po stalking, est a nai trumentu, abusu e mineta grais e immoi est a is domitziliaris. Sa femina chi at arriciu s'abusu tenit sessantatres annus e a cantu contant is carabinieris, sa relatzioni intre is duus est durada cuatr'annus, acabendi unus tres mesis a oi. A pustis s'omini at cumentzau a dda trumentai scriendi-ddi messàgius, telefonendiddi e apostendisì asuta 'e domu. Sa femina no at denuntziau mai cantu fiat acontessendi, segura chi s'iat a essi calmau. Però una unu bellu merì s'omini at passau s'arrastu e s'est apostau un'atra borta asuta 'e domu de s'ex cumpàngia. Cumenti dda biat lompendi nd'est calau de sa vetura e at cumentzau a minetas, acostendi cun unu guateddu de sexi centimetrus e circhendi de dd'obrigai a nci imbucai a sa vetura sua. Unu giòvunu chi fiat passendi in sa zona at biu totu e s'est acostau po circai de ddu firmai e at telefonau a is carabineris de Igrèsias chi funt lòmpius in pressi coordinaus de su tenenti Silviu Cau e ant arrestau a s'òmini. Bandu impresas. Su Tzentru regionali de programmada informat chi a coitu ant a publicai su bandu po agiudai is impresas a si furriai cumpetitivas segundu su progetu Sulcis. Ant a podi gosai de is agiudus is impresas piticas e piticheddas chi traballant de a su mancu tres annus e chi bolint cuncordai unu pranu po su crescimentu de sa sienda in is comunus de s'ex provìntzia de Carbònia Igrèsias chi tèngiant s'intentu de fai cresci sa cumpetitividadi issoru. Is bandas ammìtias funt totus is chi pertenint a sa prodùsida de s'indùstria sustenìbili, turìstica e agroindustriali de su Sulcis Igresienti. Is dimandas s'ant a podi presentai de mesudì de su sesi de axrolas duamilla e sexi. Is documentus asuba 'e su bandu si podint oghiai in su situ internet de sa Regioni a cumentzai de crasi, mèrculis bintidus de su mes'e làmpadas.